iDA ivumile ukuba eneneni kwakungalunganga ukuba uNtombenhle uRulumeni avavanyelwe izakhono kwigumbi langasese, kodwa imile kwelokuba injongo zayo yayingekho kunyhasha isidima sakhe. uRulumeni wafaka isimangalo somdliwo kwiDA esithi ihlekise ngaye yaze yajongela esizwaneni isidima sakhe watsho efuna esandleni umdliwo. iDA ithi kwakungekho njongo zakudala isankxwe. Finding of liability to follow in this case. It must be established as a matter of fact that the defendant subjectively actually foresees the infringement of the plaintiff's dignity. It is not sufficient for the plaintiff to show that the infringement was reasonably foreseeable. That's the test for negligence. uRulumeni uthi esesiganeko sabuyisela inkumbulo zendlela ababephethwe ngayo abantu abamnyama nguRhulumente wamadlagusha. Igqwetha lakhe lithi kwaqulunqwa igumbi ngendlela yokunyhasha amalungelo akhe. Madam concedes that the venue was not ideal, and they could have looked at other places. They could have done it on the lawn, they could have done it elsewhere. And that he concedes that the other venue is better than this one, then it means that that venue was not a venue for interviews. It's a private, it's a venue, just recalls, where things that are not supposed to be seen by people who are not inside there happen. Sinkonyiwe isigwebo.